Excuse me? Huh? Can you help me? I want to singing for you one song. Sakinun fa inni abdun himlis sakinun walizunubun mislar rimali. 可是我听不懂那个这个什么意思。Yes. You not understand my song? Not understand? 那个ini Yeah. I'm a visitor for this one for Taiwan. Yes. Visitor. Ini lai Taiwan. Ya. Ya, guys, saya bingung nih. اللهم صل على سيدنا محمد فإني عبد إبليس سكين الله فإني عبد إبليس سكين وللصنوب مثل كيفما أهواكم من أنا يا الله كيفما حبكم يا الله Say hello. Guys, ini pemandangannya bagus banget. Ini di monumen presidennya Taiwan. Dan di belakang saya ada benteng-benteng yang memang sangat sakral untuk di negara ini. Jadi memang
the best banget. Alhamdulillah bisa kesini. Mudah-mudahan teman semua yang lihat ini bisa nyusul kesini juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up bro? يا أيها النبي الله والكوكب الدري الله يا أيها النبي الله والكوكب. Sahabat semua dimanapun Anda sedang bahagia saat ini, kali ini aku mau bikin video. Aku lagi ada di Taiwan, tepatnya di kota Taipei. Dan siang ini aku mau bikin video gimana sih reaksinya orang-orang Taiwan yang gak tahu sholawat. Tiba-tiba aku datang dan aku nyanyiin sholawat buat mereka. Gimana sih keseruannya? Gak usah banyak ngomong. Buat kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan di subscribe, klik tombol subscribe dan aktifkan tanda lonceng di bawah. Dan juga follow Instagram aku di @aldi_are. Yuk, gimana keseruannya? Check it cus. Excuse me? Can you help me? I want to singing for you one song. Just one song, 5 minutes. 5 minutes, yeah. Ya ayyuhan nabi wal kawkabu durri. Ya ayyuhan nabi wal kawkabu durri. Anta imamul hadra sultanul ghaibi. Anta imamul hadra سلطانها الغيب فإني عابد حمل السكينون فإني عابد حمل السكينون وللذنوب مثل الرمال وللذنوب مثل الرمال يا أيها النبي والكوكب دري يا أيها النبي والكوكب دري أنت إمام الحضرة سلطانها الغيب أنت إمام الحضرة سلطانها الغيب. Thank you very much. You understand? 这个看哪听，可是我听不懂那个这个什么意思。Yes. You not understand my song, not understand. 我那个听不懂那个。Yeah. What's your name? 我名字name。Yeah. Your name. 那个名字。Yeah. 是名字 Mr. Liu. My name Aldi from Indonesia. Indonesia. Oh, Indonesia. Indonesia. Yes. Indonesia ini. Yeah. I'm a visitor for this one for Taiwan. Yes. Visitor. Ini lain Taiwan. Ya. Ya. Guys, saya bingung nih. Thank you very much for your time for me. Thank you very much. Say goodbye. Oke guys, itu tadi sosial eksperimen aku ngedeketin bule yang ada di Taiwan dengan bahasa Inggris yang ala kadarnya ini. Tapi ternyata mereka itu lumayan suka ya dengerin sholawat kalau aku lihat gitu ya. Jadi mereka nggak terlalu asing dengerin lagu-lagu yang memang walaupun dari negara asing, apalagi bahasa Arab. Dan ini satu pendekatan bagus juga buat kalian-kalian semua yang mau ngedakwahin sholawat. Coba aja kalian sholawat dimanapun, mau kepada siapapun, mudah-mudahan mereka itu bisa menyukai sholawat dan kemudian nanti menyukai akhlak-akhlaknya Rasulullah SAW. Kalau yang muslim bisa mengambil dari akidah dan syariatnya Nabi SAW. Kalau yang non muslim bisa mengambil dari akhlaknya Rasulullah SAW. Demikianlah video ini saya buat semata-mata hanya untuk mensiarkan sholawat dimanapun, dalam keadaan apapun, di negara manapun. Demikian teman-teman semua, mudah-mudahan ini ada manfaatnya. Jangan lupa kalian subscribe channel ini dan follow Instagram aku di @aldi_ar dan juga channel Gus Aldi. Demikian, sampai ketemu lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad.